Hello, jotono lamsok hai video kwtal wngkha, kha khlainai jotono kaham tongna hinwi, hinkhe video rok swnamjaya balok tamni hinkhe ang sak sori hamya kisa personal issue ni bagwi, hinkhe tini hai phano ang o news nugwi khairogwi ang video swnamna muchungkha, nokni thani ang nokno update rwna muchungkha. Hinkhe nok recently thanai horo norok incident khna khna je Chorilamo accident wngwi thwimani bike bai jagao no chwng tin jona thwikha hinwi khnao. Hai da, hinkhe baksa hwnkha khe char jona thwikha hinwi salaio, hinkhe chwng soi kubui tamo no sanai. Hwnkha aro tin jona thwikha, nogo thang tonglaimani Risa Debbarma bai tei bini nokni bibini bwsai bukumui, tabuk Risa Debbarmani bini kumui. Bo bai nogo thang tonglaimani. Kisa doja rok phano wngwi mano, haini bagwi kisa late rok phano wngwi mano, hinkhe borok doui no thanglai tonglaimani. Hinkhe lamao tei khungsa bike bo aro chini wansa bosongni khoroknwi bike bai phaio, mane phai tongo. Hinkhe borok kwnwi bo bukumui bai nogo thang tonglaio. Je incident wngma jaga khe nokno sai tongo Chorilamo. Hinkhe ah jagao darak sidak thutailaima bai ah jagao no on the spot o no bongni pran choi thangkha. Romdi bongni arono langma ari thangkha, langma choi thangkha. Hinkhe omo khwnakha khe bwswk si dukhuni kok, hai da. Hinkhe Risa Debbarma to jaga no thwikha. Bini kumui bo onek sak hamya, ekdom injure, injure mane ekdom injure wngwi nai. GB sakam nogo admit wngkha. Tophano banchi maliya. At the end o hwnkha hwnkhe bo langma choi thangkha. Hwnkhe tei khoroksa wanjwi bosongni khoroksa takhuk, bo bo langma choi thangkha. Hwnkhe chwng tabuk chini thani o khnajak mane soi soi sokphaimani kothoma hwnkha hwnkhe masa banchi dorop wngkha wanjwi bosongni. Norok saimana, aro wanjwi bosongni dui jona bike kai phai tonglai borok bo. Hinkhe Risa Debbarma songni bai a wanjwi bosong songni bike dadak sidak thutai laikha. Hinkhe thutaimani bai wanjwi bosongni khe masa banchi dorop wngkha. Hinkhe tei borok o khoroktham, Rakesh Debbarma, Risa Debbarmani bini kumui, Rakesh Debbarma thwikha, Risa Debbarma bo thwikha, wanjwi bosongni khoroksa thwikha, char jona tongo aro. Tabuk at the end o hwnkha khe tei khoroksa kunu mote langma tongkhu khorokbrwini bisingo. Hinkhe naini khe abo onek no dukhu nangnai tok kok tei uanana bo kok bahai khe wngkha abo. Kwrwngsa jagao no khoroktham ekdom langma ari thangkha. Hai da, baksa uansugwi mano, jaga phano sona, jaga phano dos hinwi. Hai phano ani je saimano jotoi hwnkha hwnkhe bike doi chalokmani, hoiteba doi chalokjak, aboni guni se wngo. Tabuk kokni kok, aini bo bike phai tongo, borok bo thang tongo hwnkha khe, aswk speed ya normal no, 30, am hai rogo to thutai phano, aswk to wngya bwle. Hai da, dukhu man lai khe mo, sakham nogo ma thang lai khe mo, hai phano jotoni no langma kwmanani nanglak kha mo. Abo hai ang je uansukmani hwnkha khe, hwnkhe tini hai jorao tangwi langma ari nangkhna, bike 50, 60, hai khe ba 65, 70, am hai chalokmani guni no langma ari nangkhna bwle. Norok uansugwi naidi. 60 70 rogo bike chalok kha khe, thutai kha khe jekunu bai kwthang tongno na banchino. Yamon guni no ang nong thani awareness kaisa saklaina muchungo. Jeswk phano urgent wnglai di. Cholini tong bwle saka bo nini. Hai diba, nwng bo thangwi ni tongo. 30 40 choli di. Hoiteba tai 10 minute late wngano. Amswk bai chini kunu khoti wngya. Nini exam thang paiyano. Nwng next year o taisa nwng nini exam no nwng taisa pretend khainani nwng jora manphinai, taisa rwnani nwng jora manphinai. Phiya ba o life thang paikha khe taisa life no tubui phainani tei manglak, uansuk naidi. Hwnkhe tini bagwi omswkno hambai.